Arcebispo Arquidiocese de Lidom Virgilio Carmo da Silva, SDB HTT, candidato nebe maklakon tem que hakruk ba candidato nebe manang ia eleição presidencial. Dader tu kualu haba tirwa votação ia centro bidau lesiderenia. Hanya observasaun kata kuera tohen ba hare. Tenia mamalin sira povo e mahototo kede animado ba atu tuir observasaun o tuir votasaun ia hare usonia hanya observasaun pare kata primeiro preparasaun dia e mahoto na bebat bahalu sirni exerce sirni direito ho di vota tama sai bototo e la normal e depois hare kata ki Ema barak mai duni ho vontari danai, vontari, responsabilidade, nudar be timaroan hakara katu ezerse ninia direito nudar sidadau ho dihili ten nai ulu. Nai duni hare buat nemok ohing dader hau hare ia sendu votasam be aminiane, nai duni ofonia apresiasau i hau nia parabeismos ba ia timaroan ho tuhotu nebe ohing ia festa san zen ninia nebe ita hakat ba ia itene sentru votasam sira ho de ezerse ho di ezerse itenia direito da cidadão com de hulu itania nai ulu idane o hi aminiamos acontece caso ainda duni e hela sider ninian e depois o haremos e a madre balumos het um problema de mas que sir hatama tia ona sirania pedido hirakne vai ia sirane be responsável ba dane balum ne kata fulan ro antes mas vi sir hakora kata coin toba tu vota sirne naran lai ia depois sir refer fila bal ba sendur selmo sanesa ne kata lai e idane ma causa ituan wen botne ba hau hare ia ba ita ne sirne ba treatment hare ne idane ma ka causa ituan desentendimento idane hano en kare idane ma itania responsável sir el chenet precisa kare hare di dia tamba itu e ma hote momento de ne lojun hakara kato participa e a momento da nena quando mai a exerce maka ser la bela exprime ser la bela hatón ser sente anos en batida en 5 anos de leida ele é mai da tsaita no banco do vitalat italatuir o pai da nena e aí da nena hanu en katak under sida down em sente torna o itu ano e da nena hanu en karek ita latin at fosa la base mas bi hanu kan karek e parte técnico ninia ni parte técnico sira tengi avalia o itu ano hare fila fale atu futuro ne buat sinasa la bela mos iliuliu ta agora hanu inda down ba tina oin ta atu halo be tania tina oin ba eleição parlamentar ni ou se karek ita hakat ba ia segunda ronda ne situação ser ne bele resolve atu ne bele fobivan ba ia povo toma sira hot ne be ia duni tona idade ne sira participa ia celebração da nem. Lojune basir na bela bela exercício direito, lojune torna a tusimo da nem, mas bem a noite precisa a tu rona malo ituan, paciência ituan, kata, agora la bela, mas vite fiar kata, ho acontecimento hirak nem, hein kata responsável sira, tem que tal reconsideração, a tu baoi ne la bela re e fobiban ba sira na bela bela exerce agora tu ho todo tu irna no irna no e la bela husi kliu de tira nena ne botir na ba ne e agora ne veita hein tamona ba ia fase de nena be ho todo ba te ona e cortir mai te ho tu anesa ita na ita de han kata povo mak determina durante ne candidato sir ho tu sai durante semana rua ba halu campanha ba apresenta ideia de nina visão e compromisso e agora ir na be decide sem que tu sai na eu povo e também é uma o interesse importante porque cada voto é mais líder nem é importante porque ir na mas se halo diferença e a votação ir na tanto ir na mas bem agora depende e o tu tem que aprender a mas também o povo mas se determina então tem que agora depende resultado sair um moço mais tem que sim também dané resultar nele povo mas se determina se ida bem povo hili ida nem se sai tania então tem que aprender a cru então tem que aprender a tu sim realidade dané e ida nem bela bela se tamba democracia boa itania eleição ne tina lima lima se karya la bela hakat batine dané atu tu se iha possibilidade ba 5 anos mais ne se iha oportunidade atu bela hakat ernu hanoi ita tem que Ita nem undar nação democrática, ita precisa tem que exercer, né? Ia passado, né? Ita hatudo, né? Capaz los. Liliu, ita nia eleição, be, período ikus 2017-2018, ninia, né?
ita husi mundo internasional, husi ema liur, ema apresia, ema louva. Itania betebolo be maturidade be politika, itani maturidade ihi itani demokrasia. Hanoi idane buat rumah nebe, hana esan progresu idane be ita halona, maski nasan ki, maski ita hitani historia ne diang kata kio violence barak, maski ita be ita hau halodong pasu progresu idane be positif tebe tebe. Ya ohen kata ita hakat ba oin ting, ba oin nafateng, ita kata ba oin depois ita hakiri filafal ba koto, ne hanoi idane ma kanoi hakara ke encourage, liu, ba iha militante kara partido ninian, ne mo jona bai hana nai ulun sira hotu mai ta hotu tuir hare sai da resultado sai da mosu bote be mosu itu buka tu simu kare seri seri nema ka laos mono bai ta de kat de nema povo ni hakara de no itla bele ba ko tu no ne itabel fo apoio na fatin ba progresso itenerai laran ini.